Good evening. Hello. Caan zong a van cu cah cangah khan kan van thawk pah ko hna le a hmailei zongah khan ṭhatnak tampi a lawng ko timi te kha van chim tak ka duh. E, tuzaan cu keimah nih pumh ka van tlaih lai i hmasabik ah keimah ka min cu Partin Dim ka si. E, tuzaan caan ah Christmas thawngṭha timi program Hmasabik zan khatnak te a tlaitu ka van si tik hin ka lunghmuih taktak Bawipa nih sunparnak co ko seh. E, tuzan kan cawl kan kan program te kha ka van chim tak le a tawlfiannak tein caan tlaitu keimah partin dim ka rak si lai. Mah dih hnu in portion worship nak kan hruai lai. Mah dih hnu ah cun thawngthatnak le lawmhnak biachimnak kha kan pastor tein a rak si te lai. Cun hnu ah solo kan rak ngai hna lai i Salai Bawi Hlei Mang. Mah dih hnu ah thawngṭha chimtu kan guest Reverend Van Tha Kam Thang a rak si te lai. Mah dih hnu solo pakhat kan rak ngai ṭhan lai amah Bawi Hlei Mang sa ṭhiam rak si lai. Mah dih hnu ah keimah kha ka rak dir ṭhan te le mah ka zawn te ah khan mah dih hnu cun thangṭhatnak hla kan rak sa ṭhan te hna lai i V Reverend Dr. Reverend V Tluang Thang sinin thluachuah peknak kan rak ngei te ṭhan hna lai. E keimah kha atu le tu rak dir a hau lo tein khan PowerPoint ning tein khan kan rak kal te hna lai timi te kha ka han van feel tak van chim tak ka duh. E hmasabik ah te van thawk ko si law tlawmpal te testimony te van phuan tak ka duh mi cu atu na hmai ka i ka chim dingmi le mah ti ka dirmi zong he ka khuaruah kha har ngai. Zeiruangah ti si ahcun a ṭih zong kha ka rak ṭih, cucun ka thin zong ka rak phang. Cu tin te khan thlakhat tin te khan rak chimh cia kha ka si ko nain ti khan hi bantuk hi a tuah balmi cucun a hmang balmi ka si lo tikhin zeitindah an hman lai, zeitindah an chim lai timi khi ka thluak nih khin a thei kho lo, a thiam zong kha ka thiam lo. Sihmanhsehlaw keimah minung taksa sinak cun ka rak pai lengmang. E zeitindah ka Khrihfabu mino sinah maw cucun bupi sinah maw mi thinlung ka lak khawh lai cun bia ka chim khawh lai timi khi ka rak harh tuk ka ruat len minung taksa ka sinak cun. Sinain bia pakhat a rami cu aziah nangmah cu naa sai ṭung lo, nangmah nih cun ho thinlung dah na thlen lai timi kha bia rak ra. E ka hngelh kho lo, zahan zan zong kha ka hngelh kho lo. E ka khuaruahhar tukmi cu pakhat cu Cathiang rel ding zong khi kaa thim kho lo. Ka nervous tuk nak le mu ka khim tak tikhin ka nervous tuk nak cathiang rel ding zong khi kaa chim kaa thim kho bak lo. E thla ka cam, Pathian ka thei bak lo. Nangmah nawl si ko seh ka ti. E zan zan ah khan mang ka ngei. Ka mang ah mang ka ngeihmi kaa thawhpi khawhmi cu pahnih ti a si. Pakhatnak cu Ngakchia rual atu bantuk ICBC ah hin kan va um i ngakchia sinah thawngṭha ka chim. Ngakchia rual pawl he tiah Christmas kan lawm, kan i lawm tuk, hla kan sa, thawngṭha ka chimh len hna. E ma cu mah ka Bible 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 te he kaa tlaih. Kaa tlaih ka mang ahcun ka thluak nih khin Ruth timi khi a theih natein ka, ka mit nih a hmuhmi biafang khi Ruth ti khi sa RUT. E ma cun ka mang ahcun ka nau le pawl kha kaa thawhpi khawhmi maw ka nau le pawl kha Pathian nih hin zei bantuk holh paoh hi a theih dih ti khin ka chimh hna. Thla nan cam zongah Mirang holh in thla nan cam zongah zei bantuk holh Pathian nih a theih dih dah kaw timi khi ka mang ahcun ka chimh kha kaa thawhpi khawh. E zingka khan ka tho i ka khuaruah ka har tuk ziam he cun da singha ka te ka mang ah ka hmuhmi cu ruh dal hnih timi te khi ka hmu i Bible ca kha ka kau i Ruth kha a si. Ruth khi abbreviation short term in cun RUT ti kha rak si. I khan ka kau i Ruth ka van kau lai Bible ca khan i dal hlei kha ka rel dih. Zei kong dah a si ti a si ahcun Boaz le Ruth kong kha rak si. Mah chungah hin ka dal khat mah dal hnih vialte kha ka rel dih kaa fiang lo. E a hram thong chapter 1 and chapter 4 tiang ka van rel dih hnu khan cun ka pemh cang. Oh Pathian nih hin pei maw tuzan thengmang te ah hin a thawng ṭha phuang ve si tiah ka duh timi kha kaa fiang. E chapter 1 and chapter 4 tiang he Jesuh Khrih hmanthlak kan hmuh. Mah cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih cu tlanhtu, a rualchan tlanhtu a si timi kha a ka fianter. Tu ni chun ah khan riantuan lo bak in study ka tuah mah chapter 4 mah the whole book of Ruth mah Bible ca ca mah ka riantuan lo rian zong ka tuan kho lo. Mah ka study ka tuah e hlan lio hlan lio study ka tuahmi cun hlan lio Hebrew nunphung ah khin rualchan tlanhtu timi minung he an rak um. E amah Hebrew nih hin cun Goel tiah an auh hna tiah auhmi zong kha rak si. E a sullam cu aa neihmi pa rualchan pakhat i i a si i chungkhar chungtel pakhat khat bawmchantu ding rian a ngei. Silola cu bantuk a tlaumi vawlei khi bana bia hlan lio chan ahcun vawlei. vawlei in khin a rum vawlei ngeih le chiah in khin rum rak si i a cheu cu vawlei an rak ngei i a tingmi hna a rak hlamtu an herh an chambaunak i a rak chantu hna pa mah khan Goel timi Hebrew holh in khan an chimmi kha rak si. E mah tikah khan a phone ah cun Kinsman Redeemer te khan Jesuh cu Lai Mirang he khan cun Kisan Kinsman Kinsman Redeemer ti kha si Lai he khan cun rualchan tlanhtu ti kha si. E mah Ruth le Boaz kong i ka cawnmi cu zeidah si ti cun Boaz cu kan theih bantuk in Naomi Lai Mirang nih cun Naomi an ti Laimi nih cun Naomi kan ti. Naomi i a pasal le rualchan kha rak si. E ka hin Ruth le Naomi kong kha cu kan chim ti lai lo. Sihmanhsehlaw a fiangmi cu Ruth cu a nu a nu sinah na kalnak ka kal ve lai, na biakmi Pathian ka bia bia timi biakamnak a rak ngeihmi kha nu kha rak si. E an pahnih tuanbia hin zeidah Jesuh Khrih hmanthlak a lang ti si ahcun Boaz cu a rum ngaingaimi pa a si. Lo ṭhaṭha zong a ngei. Cucun hopaoh nih rak theihmi amah khua le ram ah khan rak si Bethlehem khua ah. Tikah amah rualchan pakhat a fawinak chim ahcun Ruth rualchan rak si tikah hin Pathian nih Pathian muisam a lang ka ti a fawinak cun Jesuh Khrih muisam kha rak lang rak keng a ngeitu kha a rak kenmi kha rak si. Hika hin Boaz nunnak kan hmuh khawhmi cu Pathian sin i minung nih kan ngeihmi leiba man cham, cham e sualnak le thihnak chung in tlanh kha Jesuh Khrih Boaz a nunnak ah hin kan rak hmuh khawh. Cuve bantuk in Ruth zong nih khan a ngeihmi cu mah zawn lawng a ruat lomi toidornak le zumh awk tlak sinak nih Jesuh Khrih sinin khan a langhtermi cucun a nu sinah biakam a biakamnak le lo rian nauta bikmi rian a ṭuan duhnak lungthin a ngeihmi tiang nih khan Jesuh Pathian Jesuh nih Pathian tling le cucun dekatela a fawn ahcun sal lungthin a ngeihmi kha Jesuh Khrih lungput kha a rak si timi te kha Ruth le Boaz an nunnak ah Jesuh Khrih hmanthlak kan hmu i tutan ah hin Christmas thawngṭha ti ah hin Pathian nih hin kan caah hin fapa a ngeihchun te a kan pek i cu fapa ngeihchun ti cu nangmah le keimah caah rualchan tlanhtu a si timi te kha tuzing ka caan la tuzaan caan ah hin fiang tein na hmai ah ralṭha tein ka chim ngam i kannih Christmas caan khatnak te thawngṭha kan nang le kei nih atu Pathian nih a kan pekmi Jesuh Khrih kan ca i a rak thih a rak kan ca a thih te lai dingmi le kan ca a pek a simi thawngṭha hi nang nang tah na ngei ve cang maw? Cun na cohlang cang maw? Na nunnak ah tah na lungthin ah tah hmunhma na pe cang maw timi ti kha biahalnak te van thawk ka duh i keimah lawng in khan a van thlacam ka siaherh caah khan nanmah zong kaan sawm ve hna i kan umnak hmun tein van dir hna usih law Pathian sinah van van chim hna usih law lawmhnak bia e hmakhat te ah khan cathiang ka van rel pah le van dir ka ah khan Ruth a ngan pali a hme pakua in pahra. Cun Boaz nih upa hna le mizapi hna sinah khan nannih cu nihin ni ah hin Naomi kut chungin Amalek ta a simi vialte le Gileo le Mahol ta a simi vialte cu ka cawk cang hna ti hngalhtu nan si. Mithipa min cu a unau sin le a chuahnak hmun hauka in a lonh nakhnga lo mithipa min cu a ro chung i hmunhter awkah Mahol nih a rohmi Moab minu Ruth zong kha ka nupi si awkah ka cawk cang. Cucu nannih nih nihin ah hin a hngaltu nan si, tiah a ti. Cathiang kan relmi Pathian thluachuahnak kan piak piak ko seh. Ka chim bantuk khan tuzaan kan Christmas thawngṭha cu Pathian nih laksawng a kan pekmi rualchan tlanhtu a si timi te kha hmasabik te van thawk ka duh i kan zapi tein thlacam hna usih law a donghnak amin kan i hrawm te hna la thlacam hna usih. Bawipa Pathian na kan zaangfah ve na kan ngeih caah Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tuzaan caan zong hi nangmah nih Bawipa na Pathian na kan pekmi ni le caan a si i na sermi chung zongah Bawipa hika a rami vialte damnak ṭhawnnak na pek hna. Bawipa na kan pek lawng si loin nangmah thangṭhatnak hmun lam ah Bawipa na kan phakter ṭhan caah Bawipa kan i lawm tuk. Khuaruahhar in kan nunnak ah rian na ṭuan caah Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa tuzaan caan zongah Bawipa Pathian kan thinlung dihlak, kan nunnak dihlak Bawipa nangmah kan in auh ko. Nangmah nih kan bawm hram law, kan zaangfah law. Thiang Thlarau Bawipa nangmah kan in sawm ṭhan ko. Hika hmun le hma ah Bawipa nangmah kan telpi hram ko sawh. Kan thawngṭha chimtu in siseh, Bawipa solo a saknak an siseh, person worship kan saknak an siseh, Bawipa mipi a ngaitu vialte hna caah thluachuakmi Bawipa duh a nungmi lawngte kan si khawh nakhnga zong Bawipa rak kan zaangfah hram ko sawh te sinah thla kan cam. Bawipa Pathian nangmah kan in sawm ṭhan ko. Tuzan caan ah hin kan caah fapa ngaihchun te na kan pekmi cu Bawipa zeitluk in dah khuaruahhar in Bawipa kan Pathian lawng si loin le kan Khrihfabu ca hrimhrim ah Bawipa zumh awk tlakmi sal ṭha Bawipa kan si ve khawh nakhnga zong Bawipa rak kan zaangfah hram ko sawh. Bawipa Pathian cuang sui loin ka ba kan caah hin fapa ngaihchun te pek kan sinak hi Bawipa tuzan thawk hin Bawipa a thar in kan thinlung cungah Bawipa ruan ṭuan ṭhan rih law rak kan zaangfah hram rih law Bawipa nangmah chungah hin Bawipa ralṭha tein Bawipa kan um i Bawipa Pathian kan duh herhmi vialte kha Bawipa na theih dih ko na bu ah Bawipa kan chambaunak Bawipa kan sining vialte na sinah Bawipa kan ra ṭhan cang. Bawipa kan chambaunak kha hmuhpiak loin Bawipa kan sining tein Bawipa kan cohlang law na Fapa Jesuh Khrih na kan pekmi hi kan nunnak dihlak in a cohlang khomi Bawipa kan nunnak ah Bawipa hmunhma a pe khomi na fanu na fapa kan si khawh cio nakhnga Bawipa rak kan zaangfah hram ko sawh. Tuzan kan in thangṭhatnak vialte le nangmah kan in upatnak vialte na sunpar lingennak vialte cu Bawipa nangmah ta si ko seh. Bia vialte cu khamhtu ka Pa Jesuh Khrih min thlang ka Pathian nung. Amen. Sa atu cu praise and worship nih kan caan ang hman le kan zapi tein Pathian thangṭhat ṭi ding kan sawm hna. Ka lawm. Thank you dear. Ca ṭha caan sunglawi kan serpiaktu kan piakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi tuzan zong a zan khatnak zong hi vialte minung mah zazat nan rak chuak kho i nan cung kan i lawm tuk. Pumpak rian dangdang rian herh nan kaltak cio tuah ding tampi nan ngei cio ko lai sihmanhsehlaw a biakinn thiang ah a tlang thiang ah chuah nan i thim nan Bawipa tu nih a let in thluachuahnak an pe ko hna seh. Kan lungthin innka ong cio hna usih law thangṭhatnak in caan kan vun thawk hna lai. Hi bang kan caan ṭhat lio ah ruahnak phundang um hlah. Rianrang in aa thlengmi kan caan, nu lei mer in zoh hlah. Pathian Fapa ratnak caan, lunglawm in kan hmang lai. Lungawṭawm in um hlah hawi dawn. Hawi dawn. Hi vawlei nunnak ah hi bang kan caan ṭhat lio ah ruahnak phundang um hlah. Rianrang in aa thlengmi kan caan, hnulei mer in zoh hlah. Pathian Fapa ratnak caan, lunglawm in kan hmang lai. Lunglawm in kan hmang ti lai, kan sa ti lai, thawngṭha kan chim lai. Zumhnak le ruahchannak in kan hmang ti hna lai. Lunglawm in kan hmang ti lai, kan sa ti lai, thawngṭha kan chim lai. Zumhnak le ruahchannak in kan hmang ti hna lai. Kan kal kan chim lai, amah dawtnak bia, an hla kan sa ti lai. Hmai ah kan kal lai, amah dawtnak in kan kal kan chim pah lai. Kan kal kan chim lai, amah dawtnak bia, an hla kan sa ti lai. Hmai ah kan kal lai, amah dawtnak in kan kal kan chim pah lai. hla kan sa ṭi lai. Hmai ah kan kal lai, amah dawtnak in kan kal kan chim Kan kal kan chim lai. Kan kal kan chim lai, amah dawtnak bia a hla kan sa ṭi lai. Hmai ah kan kal lai, amah dawtnak in kan kal kan chim pah lai. Vawlei lawm tuah timi Bawipa kan thangṭhat rih hna lai. Vawlei bawi a si lai. Nan lung vialte rem cio tuah u. Vanrang toi hla phuah u. Vanrang toi hla phuah u. Vanrang, vanrang toi hla phuah u. Vawlei lawm tuah Jesuh a uk. Vawlei lawm tuah Jesuh a uk. Mi vialte hla sa u. Lei le rili fingtlang vialte au ṭhan cio ko tuah u. Au ṭhan cio ko tuah u. Au ṭhan, au ṭhan cio ko tuah u. Sifah sualnak a lo dih lai. Sifah sualnak a lo dih lai. Ding cu ka um lai lo. Vawlei cung khuaza ram i Thluachuah pe ka a cung. Thluachuah pe ka a cung. Thluachuah, thluachuah pe ka a cung. Dinnak kung ṭha velngeihnak Dinnak kung ṭha velngeihnak in vawlei a um ti cang. Amah dawtnak khuaruahhar cu mi vialte a hngalhter, mi vialte a hngalhter, mi vial, mi vialte a hngalhter. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khrihfabu nih Christmas thawngṭha hmunkhat te ah a bia le hla in i hrawmṭi dingin saduh kan thahnak le thla kan camnak cu tuzan ah hin hun thok khawh caan kan hun hmuh caah a hmasa bik ah Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih a rak chuah lio ah hin minung an i ready caah a hung chuah kha a si lo. Vawlei aa ready lo. Minung an i manh lo. Asinain cu lio caan tu ahcun Jesuh Khrih kha a hung chuak i a chuah ruang tu ah khan vancungmi nih khan thawng an thanh, thawngṭha an phuan kha a si. Cucaah cun atu lio caan zong hi kannih caan zong ah hin minung hi kan i ready men lai lo. Kan rian cio le kan program le zeidang vialte nih a kan donh lai i cu nih cun kan program ning zong in minung zong chuah ding tluk zong in kan chuah khawhlonak zong um men ko lai. Sihmanhsehlaw khakhanak khan a biapi deuhmi cu Jesuh Khrih a chuah kha a si i Jesuh Khrih a chuahnak kong tu kha vancungmi nih hlar an remh bantuk khan remh ve ding tu kha kan si. Judah mi zong Pathian bia phuan ding a um caan ah hin tuki an rak tum tawn. Asilole muko an tum i chuak u law Pathian bia kan ngai lai ee an ti tawn. Cu hnu lawngah mi an chuak tawn. Pathian bia an ngai tawn. Cucaah cun atu tan ah Khrihfabu nih Christmas thawngṭha i hrawmṭi dingin program kan hun tuah tikah hin Jesuh Khrih a hung chuahnak a thawngṭha bia tuki kan tum bantuk muko kan tum bantukin a si ti khi kan thinlung um seh law tuzan zong ah hin minung mah vialte a hung chuak kho mi nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah an pe ko hna seh. Program chungah aa telmi vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Caan a kan hruaitu dimdim cung zongah kan i lawm tuk. Cun praise and worship a kan hruaitu nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk. Nan dihlak te khan zan thum caah kan in hire cang hna. Hohmanh kan let a ngah ti lai lo. I media team nan cung zongah kan i lawm tuk. Zan thum te nan re thei ko seh ti zong vun in nawl kan in duh hna. I tuzan ah hin solo sak piak dingin kan sawmmi Pa Bawi zong a rian a tam ngai i khul a tlawng lengmang na tein hi bantukin a caan a kan tenhnak cung zongah hin a cungah kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh. Cun a hlei in tuzan ah thawngṭha chim dingin kan sawmmi kan rianṭuanṭi hawi Pathian salṭha Reverend Van Ṭha Thang cungah hin kan i lawm tuk. Zangfahnak tein cikhat tein hun dir ta kho hnga maw? Zapi nih lawm tein kut benghnak in kan vun don lai. Dawtku pa na cungah kan i lawm tuk. A tam deuh nih cun nan hngalhmi a si ko cang i a hngal lomi nih um sual a kong tlawmpal tein ka vun chim lai i anih hi a min cu Reverend Van Ṭha Kam Thang a si. Atu lio ah hin CBC Khrihfabu ah Associate Pastor a ṭuan lio a si i kum kua chung caantling in Pathian rian a ṭuan cang. Pathian nih a pekmi a hnakruh pi ṭhadang hnem he hin Pathian thluachuah fanu pakhat le fapa pahnih an ngei i an fanu upa bik cu Dawt Hlei Par ti a si. Laimi cu dawtnak in fale min in auh kan kan hman tawn caah Dawtku pa tiah dawtnak in auh khawh zong a si ti zong kha vun chim ka duhmi a si. Laitlang a chuah kehnak cu Thantlang peng tlanglo a si i Thlantlang ah a ṭhangmi a si ti zong kha vun chim ka duh i atu lio te hi PhD program a tuah lio te a si i Lancaster Bible College and Capital Seminary ah hin Biblical Studies a tuah liomi a si. I minung tampi nih nan rak hngalh cangmi kha a si i anih cu thawngṭha a chim zongah siseh, cun ca a ṭialmi zongah siseh, hmual ngei ngai in Pathian bia a kan hrawmtu a si i Pathian nih thluachuah a pek ngaingaimi a si. Kumkhua lei cun mino a si i cu ca zongah cun mino zong kha a banh khawh hna, nu le pa zong a banh khawh hna i nihin ni America ummi Laimi Khrihfabu a kan hruaitu kan pastor te lak zongah hin kan i bochan ngaingaimi mino he le upa karlak zongah a kan pehtonhtu Pathian salṭha pakhat a si. A hmurka hi kan tlaihchan ngaingaimi a si. Tuzan zongah hi bantukin thawngṭha chim dingin caan a kan pekmi hi a cungah kan i lawm tuk i cun a Khrihfabu CEBC Khrihfabu cung zongah kan i lawm tuk ti zong kha vun chim ka duhmi a si. Cun hi kan program hi live in thlah a si i live in a kan hrawmtu kan sinah aa pummi nan dihlak cung zongah kan i lawm i cun live in live si lo online i kan hrawm te hnga dingmi nan cung zongah kan i lawm tuk. Cun tuzan aa pummi zong siseh live in rak zoh liomi zong nih hin atu kan program te hi hawikom sinah Facebook zongah share khawh zong rak kan zuam piak te law ti kha vun chim ka duhmi a si. Amah vial cu thawngthanhnak lawmhnak bia chimnak le tuzan i thawngṭha a kan chimtu a konglam te hun theih ternak le a cung a lawmhnak kan chim khawh tawk cu a si. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Caan ṭha kan petu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Keimah zong hi bantukin kan Khrihfabu nih Christmas thawngṭha program ah hlasa kho ve ding in caan ka hmuh caah caan a ka petu nawlngeitu upa te nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha van chim ka duh. I ka hi bantukin caan caan hi a fawi ti lo ka van upa deuh thluahmah le caan van pek timi hi a fawi bak lo i hi bantuk lak i kan Khrihfabu zongah siseh mi vialte lakah keimah zong caan nan van ka siaherhnak tik ka van hmuh tikah khan nan cungah kai lawm tuk timi kha hmasa bik ah van chim ka duh i a pakhatnak ka van sak dingmi cu Bawi Jesuh nih nan innka pawngah ka um i ahohmanh innka a ka onhtu paoh cu vei khamh an co lai i anmah he rian zanriah kan ei ṭi lai timi hla kha si lai i zanriah kan ei ṭi lai timi si lai. Maw hawikom dawt zei ah na pal lai? Zeiruangah dah thihnak lei cu na pan? Na khamtu Bawi Khrih nih zungzal nunnak cu an pek cang. Na zul ve lai lo maw? Rak kir ṭhan ko hawi dawt Bawipa sinah ka sin rami hohmanh ka ṭhawl bal lo hohmanh ka aw thei innka a hung tu sinah cun ka lut lai amah he zanriah kan ei ṭi lai. Nan sualnak cu sanduk bang sen hmanhseh hawhra bang keimah nih ka ranter lai. Nan sualnak cu khuadawm sum bantukin um hmanhsehlaw ka ṭawl dih cang a ti. Rak kir ṭhan ko hawi dawt Bawipa sinah ka sin rami hohmanh ka ṭhawl bal lo hohmanh ka aw thei innka a hung tu sinah cun ka lut lai amah he zanriah kan ei ṭi lai. Ka khamtu Bawi rian cu ka ṭuan cang lai. Zaangfahnak caan sung bik a liam sual lai. Muihnak chungah tlau cang mi kei caah luatnak a si. Thisen sung bik thletmi. Rak kir ṭhan ko hawi dawt Bawipa sinah ka sin rami hohmanh ka ṭhawl bal lo hohmanh ka aw thei innka a hung tu sinah cun ka lut lai amah he zanriah kan ei ṭi lai. Rak kir ṭhan ko hawi dawt Bawipa sinah ka sin rami hohmanh ka ṭhawl bal lo hohmanh ka aw thei innka a hung tu sinah cun ka lut lai amah he. zanriah kan ei ṭi lai. Na lut lai amah he zanriah kan ei ṭi lai. Bawipa sunparnak ca ko seh. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian, kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭha ko seh. Tuzaan ICBC Khrihfabu zumtu Pathian mithiang hna he tonnak caan ṭha caan sunglawi a kan petu hi amah Pathian lila a si. Minung kan nunnak hi zeitluk in dah a nen no i kan keh kan vorh ah kan hnu kan hmai ah zeitluk in dah kan nunnak a hnursuang khotu kan nunnak a la khotu hrawk khotu thil a hei tam ning khi ṭha te ruah set mat ahcun nikhat kan hei liam lengmang mi khi Bawipa sin ah khin lawmh lo awk khi ṭha bak lo. Cu lawng si loin cuka ka kal lai, cutin cun kan tuah lai tiah kan timi, kan saduhthahmi, khua kan khanmi hmun kan phak khawh tik zongah khin Bawipa na ṭhat ning hi ti khi chim lo awk ṭha bak lomi khi si. Le tutan zong hi ICBC Khrihfabu zumtu hna nan pastor te hna le khuakhang laireltu hna nih Christmas thawngṭha timi hi tuzaan bantukin i thok seh law tiah khua an rak khan lai an rak relmi kha Bawipa nih hna kan tlakpi i tuzaan ah hi vial minung zong nan rak chuak kho i keimah lila zong Bawipa nih ka nunnak him tein a zuah i nan sin ka rak phak khawh caan kai lawm tuk. Ka ṭuanvo ngeitu kan pastor te upa hna nan zapi cungah le ICBC zumtu vialte hna nan dihlak cung kai lawm tuk ti kha van chim ka duh. Nan pastor te hrimhrim an tling dih ka pa Van Lian pa thok in nan tling viar le ka hin kan sia siam ah te vei ah kai lawm ngaingai te. Nan Khrihfabu he CEBC he cun hitihin hawikom neihniam bantuk te a cawlcang pengmi kan si. Nan cawlcanghnak zong khi kan in zoh pah ve lengmang hna, kan nih zong nan kan zoh men lai tiah ka ruah. I cawnpiaktu tete nan kan sawm, nan sawm hna tik zong hin ka zoh ziar tawn i zapi nih va uar lenmi a larmi ti bantuk nak nak hmanh khin nan nih hi nan zoh nan zoh i anih hi cu kan ca a ṭha ko lai tiah nan ruat deuh rua ti khi ka ruah tawnmi khi si le ralring tein khi minung khi nan sawm ngai tawn rua tiah ka ruahmi nan si tikah tu chungah keimah hna ka van i tel tikah hin kai uang ngai. Bawipa ṭha, Bawipa cungah kai lawm i cu bantuk i minung hna lakah keimah zong nan van ka zaangfah ve caah hin kai lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. I ka pa Van Lian pa zong he a kong ka chim. Atu ah PhD ka tuah cuahmah tikah ProQuest timi vawleicung i dissertation an ṭialmi vialte te ko usih law khi access ka nei i PhD ka kai pah i Lancaster i residency ka tuah lio ah khan niruk chung bak cacawn cu si kai kai manh caan ah khin kha ProQuest kha ka dek tawn. Kan Laimi kan pa le pawl an dissertation ṭialmi ti dah lo hnga ti khi ka hlat le ka zoh ve. Ka pa Van Lian pa ṭialmi zong hi ka zoh, a dawng lo zong kai dawng lo dih hna i kan pa le pawl kan u le pawl an ṭialmi zong kai dawng lo dih hna i ka pa Van Lian pa hi biathlam chung na ṭial ve, ka zong biathlam hi ṭial kai timh ve mi ka si ko. Biathlam chung na ṭial cu lawng silo phei 500 leng deuh 600 leng mang hrawng hrang ṭial rua dah ka ti le ka kharuah a har taktak. 1980 sawng hrang in a ṭialmi si fawn lai va si ko. Vaya a caṭialmi ka zoh ka rel i ka khuaruah har i kan pa hi pa men lo si ti khi ka hei theih ciami kha ka hon i fiang chinchin i hika zawn kan pa le kan u le zong tampi an caṭialmi te khi ka rel hna i cu lakah cun hika zawn ah nan pastor te hrimhrim zong hi Bawipa nih a hman ngaingaimi hna, kan miphun caah Bawipa nih hmaisuang ah a hmanmi hna Khrihfabu pastor te le Khrihfabu nan sinak zong khi ka van hmuh fian chinchin caah kai lawm tuk fawn. Tuzaan zong ah hika zawn kan pa le kan nu le vialte nan tin dih caah hin kai lawm taktak timi zong kha hika biahmai ṭhi van chim ṭhan ta ka duh ko. Cun atu nan tuahmi te zong hi cawn awk tlak ngaingai thil ṭha pakhat nan tuah rua tiah kan ruat i kan Khrihfabu zong nih hin a rem ti cun hmai kum lei hna hi kan tuah ve te hnga maw? Kan i Khrihfabu hi a ṭhami cu cawn hmang ngai ve mi kan si le kan van i cawn te ṭheo le te ruahnak ka nei i tutan ah keimah si ah Siamah Mary si ah cucun sia Khamh Bawi si ah i nan kan sawm cung kai lawm tuk. An pahnih ka theihmi hna an si. Nai Mizoram ka tun zong ah khan sia Khamh Bawi a pa he hin sang Saiha kan i tong i a biaruahmi lebang ka lung a ka tawng ngaimi cu ka zun zong hin anmah Zotung lei zong an zoh zong ah hmu hna seh ti ka duh ngaimi cu a ka cahmi cu ka fa Reverend Khamh Bawi Thawng Khamh Bawi Thawng sakalum cu cu a pa kha ka si a ka ti. A ka timi cu na va tlung lai i Zotung kan unau ka fale pawl kha na va chimh hna la le CBCUSA rak ka fonh hna seh tiah na va ti hna lai tiah a ka ti. Ziah ka ti i Zotung ram a ceutertu hi nanmah CBCUSA ram chung Hakha Thantlang lei i minung nan si ti amin zong a ka chimh ca zong ka tial dih na tein no ka tial dih na tein ka van cing ti lo i cu pa si cawng sia tuan pah in thawngtha rak kan chimh i kan ram a rak ceutertu he mah si. Cucaah zei ruangah dah anmah te cun an um ti kha a van ka ti le kei chim duhmi cu Sia Khamh Bawi zong ka theih ngaingai mi pa si. An Khrihfabu zong ah caan ka hmang kho cang i cu, cu, cu hna he zong tu bantukin caan ka hman ṭi khawh caah kai lawm tuk. Amah belte tu cun nan hmai ka khap lo ngai mi hna cu thaizang kip tu hi kan telpi kho hna lai lo. A ruang cu thaizan hi kanmah zong thimnak tukum kan nei i mino kha hmaikum lei cun director youth director thar kan nei cang i amah nih van hruai ding khi si. Mihlun le mithar van i thlennak zong kha a nei ding kan si. Cun kipzan zong hi kan fale elementary school ministry tiah kan timi tangcheu in tangthum kar kan fale pawl kha Christmas, Christmas party nei ding an si. Kha khan judge hna kha tuan piak ding ka si tikah khan zan pakua tiang hrawnghrang khi thaizan he kipzan he ai manh lo nga ding ka si tikah van in telpi kan duh hna zongah ka van in telpi kho hna lai lo i a ruah zia tu van ka thiam hram u timi zong kha tute hin van chim ta ka duh mi si. Le cu vial hrawnghrang cu si ko sehlaw kan nih cu khua kan si ko khua khat kan si ko caah kan Khrihfabu kong le a dangdang kong kha tam tuk chim hau rua lo tiah ka ruat i Pathian zaangfahnak in CEBC Khrihfabu le ICBC Khrihfabu hi khual ka tlawnnak te zong an kan thei ngaimi Pathian zaangfahnak kan si hna i camp tete ka kalnak ah hin an ka ti lengmang mi cu kha siapa tuan camp na kan tuah tikah hin kan nih Khrihfabu cu mi tlawmte kan si hna i na tha ma chia lai ci ti kha an ka ti lengmang le ka ti peng hna cu kei he minung pakhat le minung thongkhat a thleidang bak lomi ka si tiah ka ti tawn hna. Cu ka lungtak zong si fawn. Kan Khrihfabu mino Bible study ka rak thokpi ka hna kan rak thokpi ka hna hrawng hrang ah hin Bible study tuah hi Khrihfabu ah kan rak hman theng lomi si tikah kan i ziak hna lo. I choir cu kan i ziak hna i sihmanhsehlaw Bible study kan i ziak hna lo. Ka tuah ka, ka tuahpi ka hna hin minung pahnih lawng hna rak chuak ko. Pathum lawng hna chuak ko. Sinatein kai tim ning tein kai tim tui taktak in ka tuahpi ko hna. Kan tuah i kum nga kum ruk kum sarih kan van kal hnu ahcun a caan caan ahcun minung 65 tin han rak chuak ko kan mino pawl. Le ka hei chim ni cu minung pakhat zong a thleidang lo, minung thongkhat zong a thleidang lo mi ka si. Zeihmanh khal kan hmai khah lo ding um lo tiah ka ti tawn hna. Le ka hei chim duhmi cu tu zan zan laklawh pi zong a si tikah hin kan Khrihfabu zong si nan Khrihfabu zong si zong ah hin member kan tam rup in hin kan chuak kho lai ti ka zum ka zum hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw mah vialte nan chuah khomi ka khuaruah tu lehlam har cu. Tuchun ah hei kih tuk ning 11 12 hrawng lawng si cu hmun ahcun feels like 5 6 hrawng hrang si tikah a kik taktak khi si. Le khi ramdang i vei ah minthang ngaingai mi nih a van in tlawng hna dah ti si lo ah khan cun tuzan hi nan chuah ding khi ka ruat lem lo cu. Keimah le nan pastor te pali nga hrawng hrang khi kan si la le a tam u cu live in nan rin dih te lai le cu tu ngai kan chim dih la ti khi kai ruah mi si na tein hi vialte kan hmuh hna le ka khuaruah lei khi a har bak. Bawipa nih nan thinlung a rian ṭuan caah si ṭheo lai tiah ruahnak ka nei i keimah zong tu bantukin nan rak chuhmi cungah hin kai lawm tuk fawn ti kha mihmai ṭhi donghnak lei ah van chim ta ka duhmi si. A si ahcun mah vial kha si ko seh law i kan caan pariat tiang ti si i pariat tiang tai tai cu ka chim lai lo dawh sihmanhsehlaw tuzan ah ka ua peng pa nih van ka cah tami cu sau nawn te na kan chimh ko lai tiah ti le nan ruahnak nak i a sauh deuh sual zong si le ka ua peng pa nan rak mawhchiat te lai. Amah nih chimh ruangah a si tiah nan rak ti te lai. I tuzan i kan zapi te thim ding kai relmi kai thimmi cathiang hi Matthai dal khatnak caang 18 in caang 25 nak tiang kha si lai i ka hon rel ta lai. Ka rel dih in khan thlacamnak tawite ka nei ta te lai timi te ka van chim ta ka duhmi si. Matthai thawngṭha dal khatnak caang 18 in caang 25 nak tiang Jesuh Khrih chuahnak ka hon rel lai. Jesuh Khrih a chuah ning cu hitihin a si. A nu Mary cu Joseph he khan an i ham i asinain an i umh hlanah Thiang Thlarau in nau ka ngei lai ti kha a hngalh. A hamtu Joseph cu thil a hmaan ningin tuah a duh zungzalmi a si. Sihmanhsehlaw Mary cu zapi hmaiah ningzahter a duh lo caah an i hamnak kha thli tein ka let lai tiah khua a ruat lengmang. Cu kong a ruah lengmang lioah khan a mang ah Bawipa vancungmi pakhat kha a sinah a lang i, David tefa Joseph, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah. Zeicahtiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Bawipa nih profet ka in ngaknu cu fa a pawi lai i fapa a hrin lai i a min cu Immanuel a si lai tiah a chimmi a tlin nakhnga caah hi thil vialte an hung um hi a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. Cucaah Joseph cu a hun i hlauh tikah Bawipa vancungmi nih a chimhmi kha a tuah i Mary kha a ṭhit. Sihmanhsehlaw fa a hrin hlan tiang nu le va an si lo. Fapa a hrinmi cu Jesuh tiah Joseph nih a sak. Cathiang thluachuah kan petu Pathian min thangṭha ko seh. Thla tawi tein ka cam ta lai. Dawtu Pathian, velngeitu ka Pa hmasa bik kan min thiang kan in thangṭhat. Sunpar lingatnak vialte nangmah ta si ko seh. Tuzan zong nangmah nih Bawipa nunnak caan na kan onh na kan zaangfah caah na mithiang hna zeimaw he Bawipa na bia i ruah kho dingin caan ṭha caan sunglawi kan hmu. Hika zawn a ṭhumi pinah online in a kan telpi zong Bawipa an um. Tuzan ah Bawipa na mi fale hna nih na bia an ngaih tikah nangmah thiang thlarau bawmhnak lila kha Bawipa an herh ko. Cucaah Bawipa an lungthin kan ralpa khuachipa nih a firpiak sual nak hna lo nangmah nih kilven piak hna. Bawipa an lungthin cu lei ṭha ah nangmah nih sersiam hram law na bia hmual a ngei tuk cangmi a nung a ṭhawngmi kha Bawipa lei ṭha a tlak i an nunnak ah let 30 let 60 le 100 in an thlarau nunnak ah karhnak lai anmah le hngatnak zawn cio ah a sinak lai nangmah thiang thlarau bawmhnak ka sawm piak hna i keimah lila zong Bawipa nangmah nih ka chimpi ka hmurka le dang nangmah nih hmang ṭhan law chim lo dingmi ka chim sual nak hnga lo le chim dingmi ka tlolh sual nak hnga lo nangmah lila nih ka dirkamh ṭhan na bia cu nangmah na ṭanh ṭhan lai i nangmah sunparnak caah a lawng na kirter lai lo caah lunglawmhnak he khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tuzaan ka relmi chungah hin thil tampi chim khawh si i a zei deuh hi dah papek deuh in hmaithlak deuh in ka chim lai ti keimah zong kai ruat ngai. Pahnih pathum hrawng ka chim lai i ka duhnak ka deuh paoh khin ka kal te lai ti kha ka zawn biahmaiṭhi ah van chim ta ka duhmi si. Tuzaan i kan chim dingmi a tlangtar bantuk ah sermon i tlangtar timi hi Pathian bia sau nawn bik ka cawn tikah hin tlangtar hi a hau maw ti kha ka ruahter caan tam tuk um. Zei ruangah ti a tlang kan tar tikah hin kan nganh tawn maw ti kha ka ruahter caan um le a bia hi chim ko usih law cu a bia chungin a rak chuakmi kha kan nunnak ah sullam ngeimi si zungzal ko caah ka ti tawn. Sihmanhsehlaw nan van chinchiah dingmi ah Jesuh Khrih a chuah cu Jesuh Khrih a chuah can cu a mi hna an sualnak in khamh dingah a rak chuahmi si ti kha chim ka duhmi si. Jesuh Khrih a chuah chan cu a mi hna an sualnak chungin khamh dingah the purpose the mission of the birth of Christ is to save his people from their sins. Jesuh Khrih a chuah hnawh chan a mission a chuah hnawh chan cu a mi hna an sualnak chungin khamh dingah a si ti kha tuzaan ah van chim ta ka duhmi si. Matthai nih hin Jesuh Khrih chuahkehnak kong a ṭial tikah Luka he a van i dan deuhnak cu Luka nih cun Mary leikam deuh kha tam deuh in papek deuh in a ṭial i sihmanhsehlaw Matthai nih cun Jesuh Khrih hi Joseph fa asilosile David hrinsor a simi Joseph fa a sinak leikam deuh kha tam deuh in fianter duh caah Joseph leikam deuh tu kha tam deuh in a ṭial. Cu Joseph cu a kong kan chimh ning ahcun a hmaan ning tein thil tuah a duhmi pa a si tiah a ti. A dik ning tein thil tuah a duhmi pa a si. Cu pa nunnak ah tlangval te hi si nupi ṭhit dingin hamnak zong an nei cang. Betrothed timi cu i ham, kanmah chan i engage kan timi nak hmanh khin betrothed timi cu a thuk deuh tiah an ti. Cucaah cu dirhmun in a ham cangmi nungak note he i ṭhitum dingin ai hngahhlang ngai lio i cu i innchungkhar dirh dingah chaw le va in lungthin in a lamkip in timhlamhnak ngei in khatin thinlung cawlcang ngai i a um lio ah Bawipa nih cu Joseph nunnak ah cun amah nih khua khan ningin ai timh ningin ai ruahchan ningin salom Bawipa nih phundang piin a nunnak ah hon luhhnawh tikah cun Joseph hi a lau ngaingai. A nupi dingah a hammi Mary kha naute a cuang ti a theih tikah pakhatnak ah zeitluk in dah Joseph hi a lungthin a kuai lai ti. Ka zawn ni rak ṭhumi vialte hi nungak tlangval a rak nei balmi le a nei cuahmahmi le a nei lai dingmi lawngte kan si. A ham hmanh kan ham hlan ah kan nungak tiah kan ruahmi kan pasal kan tlangval tiah kan ruahmi nu nih nungak nih tlangval dang ah kan chawnh tak ti kan theih tikah zeitluk dah kan lung hei kuai cio. Tlangval dang nih nungak dang a rak kan chawnh piak nungak dang a rak kan chawnh tak mitpar a nei ti kan theih tikah zeitluk in kan lung hei kuai. Annih hna le bang cu a ham bak i ai ham cangmi ṭhitum dingah timhlamhnak a nei cangmi an si i cu lio ah nau a pawi dah kaw ti a theih tikah hin zeitluk in dek Joseph hi a lung hei ruak ve lai a lung hei kuai ve lai. Cu tikah zei khi dah Joseph nih khan a ruah hnga? Pakhatnak ah Joseph hi miṭha miding a si caah thil hi a ding ning tein tuah a duhmi pa a si tiah a ti. Le thil hi a ding ning tein tuah taktak sehlaw Joseph nih hin Mary hi a nung ding si hnga lo. Zeiruangah Deuteronomy 22 kan rel si si ahcun sexual ethic kong a kan cawnpiakmi um Moses nih a cawnpiakmi hna um. Moses phungbia tangah um rihmi an si. Cucaah zeidah cang? Deuteronomy 22 chung i a hme 13 in 30nak tiang kan rel tikah zeikong dah kan hmuh? Nungak i hammi kong nau pawi tikah nu le va ṭhit laknak kong ah mipa pakhat nih nu, nu, nungak a thianghlimmi a tlaihhrem tikah ti bantuk kong kha a kan ṭial piak i cu ahcun a cunglei kam ah ṭialmi cu mipa le minu an i ham i an i um i mipa nih kha minu kha nupi a van i hman tik i zumhtlak lo i a rak ummi nu a si ti a hngalh sual a si si ahcun a ti. Kha pa nih khan khanu kha ai lak lai i a nulepa sinah a va khirh lai. I zumhtlak lo taktak a si ko ti kha tehte ṭha tein an hmuh ko si ahcun khanu kha an khuami nih lung in thilak in cheh ding a si lai. Ruangah pasal neih hlan ah nupa sualnak a tuah i cu lawng hmanh si lo a pa innchung tang ah cu bantukin fih a nung tukmi sualnak a tuah caah khan khanu kha lung in thilak in cheh ding si lai tiah timi si. Sihmanhsehlaw kha pa nih kha ti a ti ning in a si ṭung lo i an, an fanu an pekmi nu hi a thianghlimmi nu a si ko i cu a thianghlimmi a sinak kha tehte ṭha tein an hmuhsak khawh ko si ahcun kha pa a pasal nih khan a nu le pa kha ngun sekel 100 in a liamh hna lai pinah kha nu kha a nupi a cang lai i a thih tiang ṭhen loin kha nu kha thih tiang a ṭhit lai tiah Moses nih khan nawl a pekmi hna kha a um. A tanglei te zongah cu bantuk te cun nu le pa kongah a chimmi um. Cu tikah Joseph hi a luancia kum thong hnih a rak nungmi pa si natein hei tuak u law atu kan chan ah hin kanmah mino deuh pawl nih hin kan nu le kan pa le pawl hi khet nan au ngai tiah kan ruah hna. Thil sining nan thei lo ngai tiah kan ruah hna. Cun kan nu le kan pa nih hin nan nu nan pa chin kan pi le kan pu zong khi thil nan thei lo ngai tiah rak ruah cio khi si. Te khan chanthar paoh nih hin chan hlun paoh kha thil an thei lo tiah i puh viar chan khi kan um i. Sihmanhsehlaw Joseph hi an chan lio hi a luan cia kum thong hnih technology zong zei a rak um hlan chan a si natein kanmah bantukin hin vawleicung thil sining an thei lo tiah kan ruat lai natein naute hi zeitindah ser si i naute hi zeitindah pawi si ti cang hngalh tuk ve ko cu. Cucaah a hammi nu Mary nih nau a pawi tikah hin Moses Joseph nih fiang tein hngalhmi cu keimah lengin keimah ka fale si lo ti kha a fian tuk tikah keimah lengin padang ngai duh caah hin nau a pawimi si ko ti hi ai fiang tuk. Sihmanhsehlaw Moses nih a ruah ning a tinh ning in si loin Bawipa nih zan zan zong kan senior pastor pan thawngṭha kan chimh i Pathian nih Mary nau in ai hlan tiah kan cawnpiak. Mary nau in ai hlan. A ṭhit dingmi a nupi nau inn kha Bawipa nih ai hlan tikah Joseph nunnak kha ti thil a cangmi kha Joseph nih a ruah lo ning sinatein Bawipa nih ai hlan tikah Bawipa nih hiti tu hin David sinah oh sorry Joseph sinah bia a chimhmi cu Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah. Ṭih hlah. Zeiruang dah ṭih hlah tiah ti hnga? Ṭih ding zeidah um hnga? Cun zeicahdah fa pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si. Fapa hrin lai i min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah mi kha an sualnak cun khamh hna lai tiah a ti. Joseph nih zeidah ṭih ding neih hnga? Pakhatnak ah a hammi nupi, a hammi a nupi dingmi nu, a nupi dingmi nu simi Mary nau a pawi tikah zeitluk in dah pawngkam a social life ah zeitluk in dah kutdong sawh hei ton lai i zeitluk in dah a mual hei pho lai i a ham dingmi nunpi zong kha nute zong kha thah hei ton lai pinah cucu tlangval pakhat te si ve mi a ham cang i a ca zong vialte timhlamhnak a nei cangmi kha a karlak ah khatin padang sin i nau a pawimi hei si ahcun zeitluk in dah mi hmai hei khah hnga lo. A ṭih dingmi thil a tam taktak a si. A nu le pa sin zong siseh, chungkhat cingla rualchan sin zong siseh, pawngkam sin zong siseh zeitluk in dah a ton dingmi khi tam. Sihmanhsehlaw vancungmi nih ṭih hlah. Fa hrin la dingmi hi Thiang Thlarau sin a pawimi si tiah. Hi zong hi hei ruat rih u law. Cu hlan ah a cang bal lomi, hi hnu zong ah a cang bal ti lo dingmi Pa lo tiah kan timi pa ci ai tel lomi naupawi timi hi cu hlan zongah um bal lo i hi hnu zongah um ti lo dingmi thil a si. Joseph ca hin i zumh ding hi a har ngaingai te. Vawleicung tuanbia ah voikhat te lawng a cangmi thil i zumh a har tuk. Sihmanhsehlaw hi pa hi Pathian a ṭihzahmi miding a si ti a fian chinchinnak cu Bawipa nih ka nunnak ah ka duh ningin sihmanh hlah seh, kai tinh ningin sihmanh hlah seh law Bawipa nih khua a khanmi cu si ko seh tiah a cohlang khomi pa a si. A ṭih dingmi vialte, a hei zumh lo dingmi vialte, a minung sinak in hei, hei ruahpiak ve tikah a ṭih dingmi hei tam ning zumh na a cung i a cangmi kha zumh awk a hei um lo khawh hoi ning. Sihmanhsehlaw Pathian nih hiti na si lai cu tiah timi hi a cohlang khomi pa a si. Cucu dakaw zumtu nunnak ah voi tampi kan herh tawnmi si. Zeiruangah ti si ahcun thil hi kan duh ning in a kal lo tikah zumtu tampi kan mualpho lengmang cu. Kan duh ning in thil a kal lo tikah he chet tiah kan cawlcang minung sinak in. A herh le a herh ning in mi ka hleng phelh zong kan ngamh. A herh le a herh ning in lih chim zong kan ngamh cu. Kan duhmi thil a can khawh nakhnga ding caah. Aw Bawipa nih phundang khua khan na si hnga maw ti van cohlan kan herh tuk tawn. Kan herh tuk tawn. Sihmanhsehlaw Joseph cu cu bantuk si lo. Bawipa nih a cungah siseh tiah timi kha a cohlangmi pa a si. Theology le tlawmpal te van zoh ta usih. Zeiruang theng ah hme Joseph nih hin Jesuh Khrih hi min pek hi a hauh hnga? Asiloah zeiruang ah dah Joseph thengmang nunnak hi Bawipa nih hitihin a tuah hnga? David tefa si dingmi pa si tiah a ti Jesuh Khrih cu. Cucaah Joseph hi David tefa chung i rak chuak vemi pa si. Sihmanhsehlaw anih cu Thiang Thlarau in hrinmi a si tikah minung thisa lei in David he i pehtlaih khawhnak a neihmi um lo. David tefa chungin a si hau fawn. Minung thisa ai tel lo caah David tefa le si khawh lo tikah Joseph hi legal guardian bantukin Joseph nih min a pek tikah Joseph sinak kha ai hrawm tikah David tefa a sinak ding Pathian nih David sinah a rak kamh cangmi na bawi ṭhutdenh hi zungzal in ka hmunter lai. Nangmah chung i hong chuak dingmi nih hin zungzal in a uk lai i na bawi ṭhutdenh hi nangmah tefa an ṭhing lai lo tiah a timi a hon tlin khawh nakhnga ding caah hi thil hi a hung canmi si. Joseph nih Jesuh Khrih kha Jesuh kha min an pek min an pek cia i a min ah Jesuh tiah na sak lai tiah a ti. A tanglei kan van rel si ahcun fapa hrinmi cu Jesuh tiah Joseph nih a sak tiah timi hi Matthai nih ṭial ding dang a theih lo caah ṭial sawhmi si lo. Hi min a sak timi hi a biapi tukmi si. Joseph tefa David ciruang sungin a simi hrimhrim a si a hauh ca hin Joseph hrimhrim hi a pa dirhmun in legal guardian si a hauh caah hi thil hi a hung canmi si. Hi zawn te ah hin a phunphun in nihin ni tiang Khrihfabu tuanbia hramthawk ah nihin ni tiang ah hin Jesuh Khrih hi Jesuh timi pa hi pa tel loin hrinmi a si taktak maw ei virgin birth kan timi hi a si kho taktak maw ziah natural law tiah kan timi tabawa thil sining he ai kalhmi si ṭung tiah an ti i van chim deuh ahcun liberal theology tiah kan timi a hrampi zong cu ka ai tel ve mi si. Ruangah annih cu natural law he ai kalhmi cu a si kho lo tiah a zummi an si. Zeipaoh kha natural explanation a kawlmi an si. Supernatural tiah kan timi cunglei rianṭuannak kha pom ai harh ngaingaimi hi vawleicung thil sining in thil a kal awk a si tiah a timi pawl nih an timi. Cucaah phunphun an puh. Rome ralkap pa pakhat pa i fapa si tiah timi, timi zong an um. Tahchunhnak ah tutiang zong ah Da Vinci Code video an zeihmi zong ah khin Holy Grail ti an timi kha Jesuh Khrih hi Rome pa fapa i Rome pa Rome ralkap pa i fapa a si i Jesuh Khrih zong hi Mary Magdalene he an um i tefa an nei i cu hna tefa royal blood chungin an rak cin kan mi thilri pawl kha kan kawl kan hmuh si ahcun man tampi in kan zuar khawh lai timi phunphun conspiracy theory tampi zong a chuahnak khi si. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah Jesuh Khrih hi pa ci tel loin hrinmi a si hauh ti si si ahcun Genesis tal thum cang hlei nga nak ah Adam le Eve sualnak an hun tluk hnu i Pathian nih chiatsernak hon tuah dih hnu ah Thawngṭha rak chim cang simi cu minu nangmah na tefa nih hin hi rulpi lu hi a rial te lai tiah a timi minu chungin ci a chuak dingmi minu lawnglawng nih a hrin dingmi pa ci ai tel lomi minu tefa rulpi, rulpi lu a rialtu dingmi a chuah dingmi a rak chim chungmi kha Genesis dal thum cang hlei ngai chim chungmi kha atu kan hun relmi an hon tlinnak si. Pa thi ai tel lomi Thiang Thlarau nih overshadow a tuahmi rianṭuannak a tuah i thli tein a chunglei te ah Mary nau inn chungah a tuah i Thiang Thlarau in Thiang Thlarau thawngin hrinmi Thiang Thlarau thawngin pawimi fapa te. Sihmanhsehlaw Cathiang chung hmun kha kaa thotho ah David tefa a si a hauh fawn caah Joseph kha atu bantuk Pathian nih ai hlan ve nak si. Mary lawng ai hlan lo, Joseph zong ai hlan. Zeiruangah Joseph cu an chuahkehnak an hrihhram an van zawt tikah David tefa, David ci ruang a si ve caah Jesuh Khrih Messiah David tefa a si khawh nakhnga ding caah hi thil hi Joseph nunnak ah a hun cannak a si. Sihmanhsehlaw Joseph nih al lo tein Bawipa na duhnak hi ka cungah tlung ko seh tiah Mary zong nih a ti bantukin Joseph zong nih a ti ve thotho. A ngaingai cu an pahnih in an tonmi harnak kong hi chim cio cio ahcun Mary zong a tonmi a hei har lai ning. Cu ve rualrual in Joseph zong hi voi tampi cu ignore kan tuah deuh rua ti ka ruat cu. Joseph a tonmi ko dawk har tuk ve lai cu. Nupi a hun ṭhit, Jesuh Khrih a chuah hlan lo kha nu le va an si lo tiah ti si fawn hai. Joseph nih hin sacrifice tam taktak lo ko pek ve cu. Amah fa si lomi nau pawimi nu kha a nupi bantukin a lak i ṭha tein a zohkhenh a kilven i kha tefa neih hlan tiang nu le va sinak an hmang lo e tiah ti tikah Joseph hi zeitluk in dah a nun upat awk tlak zohchunh awk tlak Bible ca nih miding tiah a timi pa hi Pathian duhnak kha ka cungah tlung ko seh tiah a ti khomi pa a duh ning ti si ruam lo ai ruah ning zong si ruam lo sihmanhsehlaw Bawipa nih siseh tiah a timi amen a pe khomi pa a si caah hin si cu zumtu kan nun zongah kan herh ngaingaimi Bawipa nih kan cungah siseh tiah a timi hi amen kan ti kho taktak maw asiloah cu dirhmun in hlihphuah khawhnak hnga ding caah a phunphun in hechet tiah kan cawlcang sual maw ti khi voi tampi a ka ruahtermi um. 22 23 nak ah Bawipa nih profet ka in ngaknu cu fa a pawi lai i fapa hrin lai a min cu Immanuel a si lai tiah a chimmi a tlinnak hnga caah hi thil vialte an hung um a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. Jesuh Khrih a min hi Immanuel ti cu si ruam lo. Jesuh ti si ko. Sihmanhsehlaw Immanuel timi cu Jesuh Khrih a function, a cawlcangh ning kha, a sining a tuahmi kha Pathian kan sinah um, God with us, Pathian kan sinah um timi a langhnak kha Jesuh Khrih ah hin a tling. Cucu prophet ka nih rak chimmi si. Cu prophet cu ahodah si? Prophet Isaiah si. Isaiah dal 7 caang 14 nak i a hon lakmi kha si. Matthai nih hin profet nih a luanci kum 7 lio i a chimmi a hon lak tikah hi thil vialte a hung can hi Joseph nunnak ah hi thil a hung can le Mary nunnak ah hi thil a hung can le atu bantukin Jesuh Khrih hi Mary paw chungin a hon chuahnak a ruang cu profet nih a luanci kum 7 a rak chimmi thil vialte a tlinnak hnga ding caah a si. Isaiah dal 7 caang 14 nak zeitindah a rak rat ti si ahcun Judas kha Ahaz siangpahrang nih a rak hruai hna i Hezekiah a pa Ahaz nih a rak hruai hna i a sual ngaingaimi pa a si. A pa le David te hna an tuah ning bantukin le an rak zulh ning kha zul loin Pathian nih a huat cemmi ai telmi a fa lila hmanh kha raithawinak a pemi siangpahrang a si. Israel siangpahrang hna bantukin sualnak fak taktak a tuahmi pa Judah siangpahrang pa a si. Cu bantuk i a sual tuk ruangah Syria siangpahrang, Israel siangpahrang pahnih nih tuk dingin an i thawh i an tuk ciammam hna i Syria siangpahrang Pekah le a ralkap pawl hna nih Judah ral a tu khomi ting khat le thong 20 bak an thah hna. Chanrelnak dal hnih cang 18 tang nan rel si nan hmuh lai. Ting khat le thong 20 bak an thah hna. Hei tuak hmanh u, zeitluk in dah Judah miphun an ngeih hei chiat lai, zeitluk in dah an lung hei kuai lai, zeitluk in dah ṭihphannak an hei khah lai. Tutan ah Laitlang lei ah raltuknak a um. Thantlang tilim operation le bangah tamlak te kan thi. Nai ka tlun zong ah khan tikir kan phak ah hin bom nih a puah hnu lai minung pahnih an thi. Zeimawzat kha tikir sizung an rak phan. Thaizing ka ti zong kan va ve hna. Mipi an lung a fah ning, kan lung a fah ning. Kan ralkap pakua pahra hlei nga 20 30 an thi kan lung hei fah ning. Minung ting khat le 20 bak Judah mi man of valor raltuk minthangmi an ralkap ṭhaṭha minung ting khat le thong 20 Syria siangpahrang nih thah hna. Cu lawng salo Israel siangpahrang nih Rezin nih ai thawh ve i a unau a simi Judah miphun ting hnih bak kha sal ah tlaih hna i an ram lei ah a hruai ve hna. Cuti si tikah Ahaz cu a thinphang cang, a lau cang. Cu zeidah tuah? Assyria siangpahrang Tiglath-Pileser timi pa kha ai sawm. Kha Assyria siangpahrang pa kha cu na fa bantuk ka si. Atu bantukin thil ka can caah Syria siangpahrang le Israel siangpahrang nih an ka zuan hnawh cang caah hin na ka zuan hnawh hau tiah a ti bawmhnak a hal i Pathian biakinn thiang chung i an chiahmi suingun chawva vialte hrai tongh lo dingmi Pathian thil thiang vialte zong kha a va lak i khatikhan Assyria siangpahrang pa kha a va pha bawmh a va hal. Cu bantukin an ram thil can lio si. Ṭihphannak an khah lio. Judah miphun tlangval lawngte, sorry, raltu kho lawngte ting khat le 20 an thih lio. Zeitluk nak a hei tam. Minung ting hnih ral ah an kalpi hna. Muihnak nih khuh hna lio si. Cu lio cun Pathian nih Isaiah cu a hei thlah i Ahaz sinah a va kal i Isaiah nih Ahaz kha Pathian nih na thinphang hlah, an khamh lai. Hi a ra cu um i ral chung hin an khamh lai i cucaah Pathian hi hmelchunhnak hal tuah tiah Isaiah nih Ahaz cu a ti. Sihmanhsehlaw Ahaz nih keimah cu Pathian hneksak dingah zeidah ka si ka hal lai lo tiah a ti. Sihmanhsehlaw Isaiah nih na hal lo na tein amah tu nih hmelchunhnak kan pek lai. Ngaknu pakhat nih nau a hrin lai i a min ah Emmanuel ti si lai. Cu nau a hrinmi te cu chia thleidang kho a si hlan hrimhrim ah hin hi na ṭih tukmi na ral hi Bawipa nih an teipiak lai tiah a timi cu caang kha a hon lakmi si. Hi Hi a phunphun in lehmi um. Amah Isaiah fapa kha ma chim duhmi si, asiloah Ahaz siangpahrang pa i fapa Hezekiah kha ma chim duhmi si ti zong a timi tampi an um. Sihmanhsehlaw Matthai nih kha Bible cacang kha hei rel ve tikah khati a rak chimmi kha ngaknu nih fa hrin lai tiah a timi kha hi Mary nih Pathian Fapa Messiah Jesuh Khrih a rak hrin lai ding hi pei maw a rak chim duhmi si ko hi tiah a fian tikah ngaknu hika zawn hi a biahram Greek in definite article ah kan chiah piak the virgin tiah ti virgin sawh si lo nungak sawh si lo amah Hebrew Isaiah pasarih hlei li ah khan cun alma alma timi Hebrew biafang a hmannak ah khan zeihmanh article chiahmi um lo Kha tikah ngaknu pasal nei a zami pakhatkhat kha nau a pawi lai i cunih cun nau hrin lai ti men ka si. Sihmanhsehlaw hika zawn ahcun the virgin ngaknu thiang pakhat nih nau a pawi lai i a min cu Immanuel a si lai tiah timi kha Isaac Matthai nih a zoh tikah mah kha kha hi pei maw si hi tiah A hon ti. Cu a sullam cu ti. Immanuel ti cu Pathian kan sinah um. Pathian kan sinah um. Kha lio i Ahaz nih a lungre theih tuk lio i a ralkap ting kha thong kul in sung a minung ting hnih sal ah an hruai hna lio ah khan bawmhnak a kawl. Cu lio ah hodah ho sinah dah kal? Assyria siangpahrang pa sinah kal. Sihmanhsehlaw kha lio ah Judah siangpahrang nih a rak kawl taktak dingmi cu ahodah a si? Pathian hmai a kawl dingmi tu a si. Phundang kan chim si ahcun Ahaz siangpahrang nih hin aho ṭanpi hmanh a herh lo. A herhmi cu Pathian nih a ṭanpi kha herhmi a si. Judah siangpahrang a sual tuk caah le a miphun hna sualnak a kalpi hna caah Pathian nih a hlawtmi hna, Pathian nih a umpi lomi hna an si caah kha vialte an cannak zong ka si ngaingai ti ahcun. Cucaah cute cu van la tu a si lo nihin kan nunnak zong ah hin pumpak in van zoh tu a si chungkhar in Khrihfabu in voi tampi kan nunnak ah harnak kan ton tikah khin khuazei khuazei khi dah kan banh tawn voi tampi kan chungkhar i tahchunhnak kan fale kong ah buainak hon chuah tikah nu le va pakhat le pakhat kan i sawh tawn cu nangmah ruangah si kan pa nangmah ruangah si kan nu nangmah ruangah si a caan caan le bang ahcun pastor te hin an kan sawh tawn cu kan pastor pawl nih Pathian bia kan chimh lo caah si ti bantuk Sunday school siam te kan sawh tawn hna phun phun in sinain kha vialte kan tonmi kha zia Pathian Pathian nih a kan umpi lo ruang si hnga maw ti khi kan ruat tawn dak maw nangmah nih hin Pathian na rak kal tak sual maw Pathian hmai kawl loin na nupi caah na pasal caah na fa caah na Khrihfabu caah Pathian hmai kawl loin thil dangdang tu kan rak banh tuk sual ruangah a si hnga maw ti khi voi tampi cu khua ka ruat. Ahaz zong nih hin a tonmi vialte kha a phunphun a hei ruat ko lai si ko sihmanhsehlaw bawmhnak a hei hal tikah a donghnak taktak i a mual a pho lai ahcun mi zei dah a banh ti cun Assyria siangpahrang pa hei banh cu Pathian hmai kawl ai tim lo. Pathian hmai kawl ai tim lo. Isaiah nih Pathian hi hmelchunhnak hal tuah ti zongah hal dingah a ruat lo. Ka hal duh lai lo, ka hneksak lai lo ti lei tu nai chimter. Sihmanhsehlaw a tuahmi thil a nunnak thil kan zoh tikah Ahaz kong ah thil ṭha pakhat hmanh siangpahrang cauk pahnihnak dal 18nak zongah a ṭialmi um lo chanrelnak cauk pahnihnak dal 20 dal riatnak zongah Ahaz nih thil ṭha tuahmi pakhat hmanh um lo. Phundang a chim ahcun siangpahrang nih amah thawk in a mipi kha Pathian sin rak tlaupi cang hna. Pathian hnu in chit. Ramdang Pathian an bia. Tlangsang kip ah raithawinak an tuah. Pathian nih a thlauhmi hna. Biakinn chung i hranchaw pawl tongh lo ding tiah timi zong a tawng thluahmah tu pa a si. Cu hmanhsehlaw Pathian nih a huat cemmi ai telmi raithawinak ah nan hmai i ka ṭhawlmi hna ka nan miphun hna nih an tuahmi fihnung a simi Molek pathian sinah an fale raithawinak an pek bantuk maw va tuah sual ci ce tlai u ci tiah a cahmi hna kha a tuahtu ah ai tel. Voi tampi kan miphun ning zong van tuak si, kan Khrihfabu zong in kan chungkhar zong van tuak tu a si. Kan nunnak ah sunghzatlaknak harsatnak phunphun kan ton tikah khin khuazei dah pakhatnak ah khuazei dah kan kawl tawn? Aho khi dah kan kutdong kan sawh tawn? Cun pahnihnak ah cu dirhmun in kan luat khawh nakhnga ding caah kan i hlihphuah khawh nakhnga ding caah zeidah kan banh tawn? Pathian bia kir ṭhan in Pathian hmai ah kan khup a bil ṭhan in kan sual in ngaichih in Bawipa sinah kir ṭhan si loin thil dangdang hna kan kawl sual ma ti tuk ka phan tuk cu. Nihin ni tiang zong a lungfim lomi tam tuk kan um cu. Zumtu kan i ti natein kan nunnak i thil a ton a can tikah tu ka voi tampi Laimi zumtu ka khuh a har tuk tawnmi cu tahchunhnak ah Kawlram ah ka kan hmang ti lo. Kawlram zongah thil pakhat kan ton tikah auhlan saya hna kan va fuh tawn hna cu, phungki hna kan va fuh tawn hna cu. A phunphun in Pathian hmai tu ah kir ṭhan lo kan sualnak i ngaichih in Bawipa hmai tu kir ṭhan loin thil dang phunphun a si lo si le mirum deuh maw thil ti kho deuh maw kan hei fuh panh tawn hna. Ahaz siangpahrang hi kan suai men sual lai. Ahaz siangpahrang bantuk tu kan tam tuk cu. Bawipa hmai kawl loin, Bawipa banh loin kanmah nih kan hei ruahmi hi dirhmun kan piahna a kan phisin piak khotu sila tiah kan ruahmi pawl sinah kan kal lengmang i a ngaingai ti ahcun nan ton kan ton ko khate. Minung sin i bawmhnak kan hal chung paoh cu an kan deuh lengmang ko khate. Fahnak fak chinchin tu a kan pek khate. Ruahchannak a kan pek, an tuah kho taktak lo. A hnu ah a lungfak ṭhan lila mi cu kanmah thotho kan si. Cucaah nangmah pumpak zong khai ruat tuah. Na tonmi chungah khan minung sin khin maw he chati tu he na piah na phisin na tim. Asilo Bawipa hmai na kir, Bawipa hmai kir caan za lo maw? Bawipa nan rak kal tak nak sau tuk ruangah asilo sile Bawipa duh ning in siloin hi ram le nunphung le sining nih le tisa duhnak nih a kan uk tuk cang caah chawva hnu lawng kan kawl, tisa nuamhnak lawng kan kawl ruangah Bawipa nih hi kan cung i thil a tluntermi hi a si hnga lo maw ti hi kan ruat sual kan ruat tawn lo maw? Cu nih cun Bawipa ka hram tu a kan kirter ṭhan ding ka si lo maw? Ahaz nih hin Syria siangpahrang sin le Israel siangpahrang sin khamh ka herh rua ti ai ruat na tein a rak herhmi taktak cu a sualnak chung i khamh dawk rak herh deuhmi si. Ahaz siangpahrang nih ai ruahmi cu a hmuhmi a mit nih a hmuhmi imminent threat ka ti lai cu a mit nih a hmuhmi chikkhat harnak a pe khotu dingmi Israel siangpahrang le Syria siangpahrang kha a ruahnak tein a taktak ti ahcun a sualnak chungin khamhtu rak herh deuhmi ka si. Nihin zongah hihi siseh law ka tlamtling ko lai eh. Hi phaisa cizah hi van hmu kho ning ka tlamtling ko lai eh. Bantuk rian hi hmu kho ning law ka tlamtling ko lai eh. Ka nupi hi ti deuh van siseh law, kan pa hi ti deuh van fel deuh seh law, ka fale ti deuh van seh law, kan Khrihfabu ti deuh van kal seh law, a tlamtling ko lai ti kan ruah tuk lio ah khin cunak cun sila na sualnak chungin khamh kha na herh deuh mi si men lai eh. Kha rian cu na hi na duhmi rian, na duhmi ca, fimcawnnak maw, hi va si seh law tiah na ruahmi hi cu Bawipa nih ka pe seh law tlamtling ko lai ti na ruah len lio ah khan cunak cun porhlawtnak, hakkauhnak, ruamkainak, tisa duhnak khan dakaw khamh na herh deuh men lai cu. Nu le va zei ruang dah kan i sik lengmang? Phaisa kan neih ruangah maw? Kan tha ba tuk ruangah maw? Kha factor kha tel ve ko sihmanhsehlaw a ngaingai ti cun mah tinak lungput pe kan sikter ko cu. Lungpuamnak pe kan sikter ko cu. Ka nupi hi keimah nak hi a ṭhat hlei ṭung lo. Kan pa zong hi zia amah tluk tein ka baat ve ko cu timi ngaihthiamnak pe ngaihthiamnak um bak ti lomi mah timi pe kan sikter ko cu. Khrihfabu zong si thotho. Kan chera cu ka tlawm ruang a si lem lo cu. Kan structure hmaan lo ruang si lem lo cu. Kan lungthin hi sualnak nih uk ca tuk si ko cu. Mi ṭhatnak hmuhnak nakin mi sualnak hmuh deuh ai thimmi kan tam tuk ca tuk si ko cu. Toidormi lungput nakin mah ai timi kan tam tuk ca tuk si ko cu. Hakkauhnak, porhlawtnak, ruamkainak. Hei tuak hmanh u. Na chungkhar na tonmi, pumpak na tonmi, na Khrihfabu na tonmi kha. Chaw le va piatnak ruat thlu sual lai ci. Si thlu lem lo. Thil dangdang khi va kawl tuk duh hlah. Cunak nakin a thuk deuhmi piahnak lo kan neih cu. Cu kan sualnak si. Kan sualnak chung khamh kan hau. Voikhat ah zalak kan khamh cangmi ka chim duhmi si lo. Kha zong kha tel bu ah tisa kan nun chung paoh cu kha sualnak a ci te hi a tan peng rih tikah hin mi tampi cu carnal Christian timi tisa zumtu tu kan tam tuk cu. Zumtu cu kan si. Sihmanhsehlaw zumtu muisam khi tisa muisam nih a khuh tuk rih cu. Khuh tuk rih. Cu deuh tu cu si tawn. Curuangah hakkauhnak hna kha Bawipa ka hakkauhnak hong ka lak piak tuah. Zia zei ruangah dah mah tluk ka hakkauh? Zia zei ruangah dah mah tluk hin ziar ka ngeih? Zei ruangah dah mah tluk hin mi chaw ka hngar? Zei ruangah dah ka nupi cung te hin mit diriam ko lo in zei ruangah dah nungak dang le mi nupi khi ka mit nih a va cuanh lengmang hnga? Ziah mah tluk cun ka hak ko hnga? Zei ruangah dah ka pasal cung ah hin diriam ko lo in zei ruangah dah padang khi ka va kawl lengmang hnga? Laimi kan piah dan zoh hmanh u. Kanmah Indianapolis zong si Laimi a tlangpi in. Atu lio kan piah ta ngan bik ah ai telmi cu nu le va karlak zumh tlak lo sinak to ko si hi. Rianṭuannak ah kan nu le tampi kan pasal cungah zumh awk kan tlak ti lo. Pa tampi kan nupi cungah zumh awk kan tlak ti lo. Patung pawl zong nih mi nungak, mi fanu he yu ya va thiam ngai phun i vai lak. Mi nupi nutung zong nih mi patung he tlangval he ka lung a fah cemmi cu mahai telmi si. Kan pa nih rianṭuannak a nungak a ka duh tak. Kan nu nih a rianṭuannak he an supervisor pa he a ka zam tak. Ka fale he kan chiah. Lung hei fah khawh ning. Nu le va cungah kan hak hai kauh ning, kan hak hai kauh ning, kan mithei thit ning. Chaw le va kan ngeih lo si ṭung kan ngeih a zato kan neih ko ṭung. Na balten ya chaw le va kan ti tuk nak ah a ngaingai te cun bia kan phat hmanh kan huam ti ṭung lo. Kei ka fian khawh lo mi cu mei ka fian khawh lo bak mi cu zarhkhat ah suimilam pahnih pahnih le cheu suimilam pathum pali biakinn i caan pek hi a har tuk kan ti natein zarhkhat ah suimilam 70 80 ṭuan cu kan i harh lomi dawkaw lawh cu ka chim cang ka khua ka tlawng pah i khua pakhat le bang ahcun an ka chimh i hi pa cu an ka ti zarhkhat ah hin suimilam 95 bak rian ṭuan an ka ti 95 rian hnih kemh rian hnih kemh pin ahcun overtime ṭuan rih zeitindah ihnak caan i caan zong nei ei caan zong nei tiah ka ti Biak na phan maw? Fiang ko mi zei phak ti hnga? Chawvan pe nunnak teih cang cu. Hakkauhnak. Rian kan ṭuan ṭi hna Khrihfabu ah chungkhar ah zeiruang dah nu le va Khrihfabu zongah kan i si kan i el lengmang. Oh, anih nih a chimmi a duhnak hi tin si hnga maw ti i van ruah piak thiamnak charity te ko si charity charitable tein bia van ngeih piak si loin a sualnak rumro kawl i timh phun a chim duhmi theih ko zongah biafang van lak piak hramhram kan hei hman tuk tawn mi pawl dawtnak in ngeih piak si loin zeitindah a palhnak ka theih ka theih khawh lai kan nu hi zeitindah a palhnak ka theih khawh lai kan pa kan nu le pawl le bang cu a luan cia kum thum li kan chim zong nan chinchiah viar cu kha lio tak na ti ko tung zoh hmanh u mah tinak lungput nih a kan uk ca kan harmi si ko cu phaisa kan neih ruang a si lo cu kan inn kan lo chiat tuk ruang a si lo cu cu ruangah hihi hihi hlah maw khamhnak ka hmuhnak in si rua tiah kan rak ruahmi Ahaz nih Assyria siangpahrang pa sin hlah maw khamhnak ka hmuh rua lai tiah a ruah lio khan a rak herh deuhmi cu kha sualnak chung i a rak tlau cikcekmi siasal hnulei a kal cangmi kha kha chung tu kan khamh a herhmi si cu amah he a Judah miphun he khamh an herh deuhmi cu Syria le Israel siangpahrang sinnak nakin an sualnak chungin khamh an herh deuh. Cu ruangah cun Jesuh Khrih zong cu hi vawleicung rak rat tikah hin a sifakmi hna rumnak pek dingah a ra lo. Ca a thiam lomi hna cathiamnak pek dingah a ra lo. A zawfak lengmangmi hna damnak pek dingah a ra lo. Cozah democracy phung rak dirh ding zong a ra lo cu. Ka chim tawn. Jesuh Khrih nih hin political revolution tuah rak ra seh law kha lio i a miphun a thisa bak hrinkhat bak a simi Judah miphun hna a rak serhsattu hna Rom pennak hngawngkual khan a khamh diam cang hna lai. Na belte a khamh hna lo. Sihmanhsehlaw vailam cung i thih tikah le ka lim cang tiah ti fawn ai. A ngaingai ti cun a miphun khei cio si law ka lim cang tiah timi zei hme lim ziah kan miphun chungah Israel ram chungah sifakmi kan tam tuk rih ṭung. Israel ram chungah kut ke a zengmi mitcaw kebei kan tam tuk rih ṭung. Ziah cathiam lo kan tam tuk rih ṭung. Ziah Rom nih a kan uk rih ko ṭung. Jesuh Khrih nih ka lim cang timi cu a si hnga tiah ti lo awk ṭha lo cu. Sihmanhsehlaw ka lim cang tiah a ti. Cu a limmi cu zeidah a si? Nangmah le keimah i kan ral nganpi ka simi. Zeitik hmanh ah kan tei khawh lo dingmi kan zate zong in ṭangrual khat usih. Zei bantuk nuclear a hnu bik latest version an tuahmi hriamnam zong va nei usih law zeitik hmanh ah kan tei khawh lo dingmi kan ral ngan bik a simi sualnak sal chung in dakaw luat ding ah rak ratmi si. Sualnak sal chung luat ding a rami si. Sualnak nih sal bantukin a kan tlaih i nifatin te kan tisa diriamnak a kan tuahter lengmang tu thil kha sal hngawngkual chungin luatnak pek dingah a ratmi tu khi si. Cu ruangah cun a rian ai fiang. Kum thum le cheu chungah ka lim tiah ti. A lim zong a lim taktak. Cu vailam a zoh i nifatin te cu vailam ke hram ah a kun lengmang mi hna caah cun nikhat hnu nikhat in zarhkhat hnu zarhkhat in Jesuh Khrih nih luatnak a kan pekmi kha pakhat hnu pakhat in tem chin lengmang a si. Hak a kau tukmi pa nu kha duhsah tein hakkauhnak nun in luat chin lengmang mi. Efesa dal linak kan rel si ahcun cu hlan i thil a fir tawntu pa kha a thil fir ngol cang seh law amah kutke tein rian tuan rian fak pin tuan seh law a hmuhmi tu kha midang va ṭhen seh. Cu hlan i mi ta a la lengmang tu pa kha Jesuh Khrih nih luatnak a pek hnu ahcun mi a ṭhen tu a can cu. Cu hlan i a hak a kau tukmi pa nu kha atu ahcun a siang tukmi pa nu a thlen cu. Cu hlan i a thin a tawi tukmi pa nu kha atu ahcun thinhan a thei lomi mi bia mi biaki a tlai kho lomi bantuk ah Bawipa nih an kan thlen cu. Cu hlan i ai porhlaw tukmi thil ṭha pakhat tuah zongah chim colh lengmang hmangmi tlang au lengmang hmangmi kha atu ahcun Bawipa nih khamhnak a tuahpiakmi cungah le Bawipa nifatin te ei ding ti rawl a pek i nifatin Thiang Thlarau thianghlim a hruaimi cung tu khan ai lawm deuh cang. A motor ṭha ṭha motor ngan ngan ah khan si lem ti lo. A inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha khan si lem ti lo. A lah kha a rianṭuannak ah promotion ngahmi khan si lem ti lo. Kan hawipa pakhat pa nih a ka timi cu kan hawipa hawipa lila khi si. A ka chimh le siavan oh kawivan a ka ti kawivan kha nan hawipa pawng um kha cu cawngia ngeih bak sa ko a ka ti. A chim dum cu amah kong a vai chim i a hei mak khawh ning. A rianṭuannak zongah bawi bantuk thil a timi paoh a thiam dih, a chim dih fawn. Kha nan kawipa pawng um kha cu cawngia ngeih bak sa ko har tuk tiah a ti. Mah le mah i porhlawtnak. Kha chung khan ka Bawipa nih a kan khamh cu. Kan khamh. Duhsa tein Bawipa nih a kan tuahpiakmi cung tu ai porhlawmi a kan thlen cu. Mah nih lim khawhmi i i porhlawtmi nun khan Bawipa nih a tuahmi a vel thawngin kanmah kan phut tawk ruangah si lo a vel thawngin a tuahmi cung tu ah kai lawm tiah timi cungah Bawipa nih a kan ser cu. Cu hlan i mi sual palhnak lawng te a ngia pengmi FBI bantukin CIA bantukin khuazei maw cozah nih hlanmi mi palhnak va kawl tiah lahkhah pek bantukin mi palhnak lawng te a kawlmi kha mi nih an chim sual hmanh ah kha chimmi kha hiti deuh na chimmi sak lai dakaw tiah ṭhatnak lei hmuh piak kho tu ah Bawipa nih a kan ser cu. Kan nupi le cung zongah cu hlan i nupi le tukvelh le hro le cer a hmang pengmi pa kha Atu ahcun a nupi a rianhtu ah ai cang. Laipa tampi kan nupi le kan rianh hna hau cu. Nupi le nih rianh ding kan ruah tawn cu aw si lo cu. Khrih nih Khrihfabu a rianh a ca nunnak a pek ti. Cu pasal le nupi le hmanthlak a kan pek ma si. Tusa tein cu bantuk pa in kan thlen. Cu bantuk pa Bawipa nih thlen hna. A der ruangah si lo, a ralchiat ruangah si lo. Bawipa theih ruangah a si. Cu bantukin kan nu le tampi zong cu hlan bantukin a lei sau ti lo. Mi kong ceih ah tui ti lo. Zeiruangah mi kong a theih lo si lo. A chim thiam lo si lo, a chim huam lo si lo. A huam tuk ve ko natin ai sum cang sum nun ah kha sual sal khan Bawipa nih a khamh cang ti ai fiang. Cu bantuk si. Cucu kan herh deuhmi si nulepa hna. Thil dang tampi ka herh rua te nai ruah me tam tuk ko lai. US cu rian hi biapi tuk kan ruat i rian ṭha tu le bang ahcun small business te kan hun tuah kho pah ngai hna i thingthei dawr sushi dawr ar inn ti bantuk cu bantuk kha bantuk mah khi te khi van hmu kho ning la cu ka nunnak he tlamtling tuk ko hnga tiah kan timi kha Salem lo. A ngaingai ti cun khanak khan na herh deuhmi cu duhfah hakkauhnak sel chungin luat ding tu kha Bawipa nih a kan duhpiak deuhmi si. Cucaah a si. Jesuh Khrih nih hin aw kan duhmi khi a kan pek khawh tuk ko cu. Na rian duhmi kha an pek khawh tuk ko cu. Ngandamnak na halmi kha an pek khawh tuk ko cu. Promotion na halmi kha an pek khawh tuk. Cu bantuk sianginn ah lut kho ning ti mino pawl nan duh ngaimi Ivy League sianginn ah lut kho ning an pek khawh tuk hna Bawipa nih hin. A kan pek khawh tuk. Na belte in mah kan herh cemmi si lo Bawipa nih ai fian tuk cu. Taktak ngai ngai lo ti ahcun cu bantuk thil pawl kha hei hmu si law kan vai porhlawt tuk lai dingmi kha Bawipa nih hmuh cia lehlam cu. Asiloah kha thil kan hei kan hei hal tukmi kan hei duh tukmi kan hei hlam tukmi thil kha kan caah thihnak tiang a kan phakpi tu kho tuk si lehlam cu. Curuangah kha vialte vawleicung thilri material thil pawl kha vialte thil nak nakin na herh deuhmi cu na nunnak ah cite tang peng rihmi mah tinak lungput chungin duhfak hakkauhnak chungin mi zeirelonak lungput chungin khiarcar tuknak mah tangko hihnak lawng porhlawtnak in khatu kan herh deuhmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan sin a rat cu cu chungin luatnak petu ding a rat tikah hin a hal zong hal si ti ka duh fawn. Bawipa kan halmi kan i palh sual tawn ti ka ruat tawn cu. Thil dang khi thla kan cam tikah khin Bawipa kan hmuh ning kha tampi kan theology hi khoi ka dah a langh cem tawn ti si cun kan thlacamnak a lang cem a lang a lang cem tawn ti si. Cun keimah zong cu kai fiang ngai. Ka chimh tawn hna kan nau le pawl zong nan thlacam sau nawn ka ngeih ahcun zei bantuk theology dah na kalpi ti khi zeimawzat ka chim khawh lai tiah ka ti tawn hna. Ca kan thlacam deuh dingmi cu Bawipa duhfah hakkauhnak chung ka khamh tuah. Mah zawn lawng ruahnak lungput chung ka khamh tuah. Mi zeirelonak lungput chung ka khamh. Porhlawt ruamkainak chung ka khamh tuah. Nulepa sual duhnak lungput chung ka khamh tuah. Hakkauhnak lung ka khamh tuah. Nifatin te Bawipa hmai ah na hal peng ka hal peng Bawipa nih an kan khamh hrimhrim lai. Cu sualnak sal chung i khamh ding a pe rami si cu. Kan khamh hrimhrim lai. Donghnak bik ah Immanuel timi tlawmpal te van chim ta ka duhmi si. Pathian kan sinah um. Jesuh Khrih ka zawn in Matthai nih a ṭialmi hi Pathian hi kan sinah um, kan lei ah a ṭang ti kha langhter a kan duh i amah Jesuh Khrih hrimhrim zong nih a zultu hna kha Matthai dal riatnak chungah zeidah kan hmuh kha lawng chungah thlichia ti le hon tho ciammam i an lau tuk. Jesuh Khrih cu an sin tiah um ve ko. Zeiruang dah an lau? Zeiruang dah an rak, an ṭih? An sinah a ummi pa khan fian lo caah a si. An sinah a ummi pa kha Pathian fapa a si. Thlichia tilet le ṭotho cung zongah nawl ngeimi pa an sinah um, an theih lo caah a si. Cun Matthai dal 18nak chungah Jesuh Khrih nih a kan kamh ṭhanmi cu minung pahnih pathum lungrual tein ka min in thlacamnak hmunhma nan umnak hmunhma poah nan sinah ka um peng lai tiah kan ti fawn. Cu lawng si lo a donghnak bik ah Matthai dal 20 dal riatnak chungah Jesuh Khrih nih a kan cahmi cu vawleicung khuazakip ah va kal law miphun vialte kha ka zultu va ser hna u. Cun nihin thawk in vawlei dongh tiang nan sinah a zungzal in ka um lai tiah kan ti. Immanuel timi hi Bethlehem tawrawl kuang chung i a chuah lawng kan si lo. Kha khan ai thok tu kha si. Mah khan ai thok i a rak kir ṭhan hlan tiang hi Thiang Thlarau in nihin ni kan sinah um pengmi pa si. So Christmas i amaru cu ma cu si. Christmas amaru cu sualnak ruangah van le vawlei ai ṭhenmi a dingmi a thianghlimmi Pathian le a sualmi minung ai ṭhen cangmi kha rali ai serhmi kha Pathian kan sinah um awk ṭha ti lo. Exodus 35 25 35 40 kan nan rel si ahcun Pathian nih Moses kha puan thlam puan biakinn a sakter. Zeiruang dah sakter? Bawipa nih timi cu nan lakah ka rak um ahcun kan thah dih sual hna lai ka thianhlimnak nih hin. Cu ruangah nan sin um le ka duh fawn. Ca nan sin kum khawhnak a ding si ahcun puan thlam nan ka sak piak lai tiah. Ca Bawipa kha puan thlam cung tiang te khan an sin a rak um. Tlawmpal ah Solomon nih biakinn a sak piak. Ezekiel nih vision a hmuhmi cu Israel miphun pawl an sual tuk caah kha biakinn khan Pathian nih a chuahtak hna. Bawipa an sin um ti lo. Malakhi thokin Mathai tiang kum zali chung Bawipa nih an sinah bia chim ti lo. An lei ah Bawipa ṭang ti lo. Sihmanhsehlaw Christmas thawngṭha cu Johan thawngṭha dal kha cang 14 nak ah cu bia cu tisa a cang i kan lakah he tabernacle with us ti ko su. He tabernacle among us. Khi biafang khi tabernacle kha kha puan thlam kha ko chim duhmi cu Johan thawngṭha pakhat 14 kan lak hrimhrim ah khua rak sa. Jesuh Khrih kan lakah khua sa. A dih dongh tiang. Zeizong vialte ti khotu pa, van le vawlei sertu pa, zeizong vialte cung nawl ngeimi pa, kan lei ah ṭang, kan sinah um, a dongh tiang kan umpi hna lai tiah kan cah fawn. Nangmah le keimah nunnak nih a zawh tiang cu chim rih hlah. Hi vawlei a dongh tiang hi tiah ti cu. Nang le kei cu kum zakhat hmanh kan nung lai lo. Sihmanhsehlaw a fiang tukmi cu kan nun chung cu Jesuh Khrih cu khamtu le ka Bawipa a si tiah a cohlang i a sual ai ngaichih i nun hlun a hlaw i vailamtah tung i put in nifatin te Khrih kan i a zulmi hna kan sinah cun Bawipa hi kan sinah a um zungzal. Kan zawt caan zongah um. Kan dawtmi kan nupi, kan pasal, kan fa, kan nu le kan pa nih a kan thihtak caan zongah um. Atu bantuk i harnak fakpi kan tong i Bawipa nih hin a kan kaltak hlah maw? Kan sin hin Bawipa hi aa hlat tuk hlah maw ti na ruah lio caan zongah khan na sinah um thotho. A dih dongh tiang khan um lai. A hnu bik kan thaw kan chuah tik tiang khi um lai. Kan thaw hnu bik kan chuah tik zongah amah hrimhrim nih vancung ah a kan kaipi lai. Cucu kan kamhmi si. Kan phut ruangah si lo. Kan hal ruangah si fawn lo. Kan i tuah ruangah si fawn lo. Amah Pathian nih a khanmi si. Cucu Joseph le Mary nunnak hmang tein rak khanmi si. Joseph nunnak zong a rak hlan. Mary nunnak zong ai hlan. Fapa kan pek. A kan pekmi kha amah nih Pathian nih cunglei mission a pek cia. A mi hna an sualnak a khamh hna lai. Cu Jesuh cu Immanuel ti zong a ti si. A sullam cu a mi hna sinah vawlei dongh tiang an lei a ṭanpi hna lai i an sinah a dongh tiang um lai. Cunak thawngṭha zeidah um ti? Cunak thawngṭha zeidah um ti? Zeidah kan hlam ti? Van le vawlei a sertu pa Pathian Fapa ngeihchun te kan pek. A dongh tiang na sin kan umpi hna lai tiah kan ti. Mah Jesuh Khrih cu pa orhlei kam ah ṭhu nain amah bawmtu kanmah sorry kanmah bawmtu dingah Thiang Thlarau kan pek i cu Thiang Thlarau hmang cun nifatin te a dih dongh tiang kan umpi hna lai tiah a kan ti cang hnu cun zeidah kan ṭih dingmi um ti. Kan sualnak phuang usih. Christmas cu amur cu si. Kan sualnak in luatnak petu dingah ra. Luatnak petu dingah ra. A biakam a tlinh fawn, a mission a tlinh fawn. Amur cu nangmah nih na sual na phuang ngam lai maw? Will you let him save you from your sin? Na sualnak chungin nai khamhter lai maw? Cu lawnglawng cu muru si. Khamh ding a ra cang. A lim cang. Voikhat za lak a lim cang. Nihin ni tiang zongah a duhmi hna cungah cun tuah cuahmah rih ko. Cucaah cun kan Bawipa ngaknu thiang nih a hrin i hi vawlei cungah mission pek cia in rak ra i cu a mission cu a mi hna cathiam lonak chung in si lo, cozah nih hremnak chung in si lo, sifahnak ral in si lo, zawtfahnak chung in si lo, kan sualnak chung in thir cikcin in a kan khit a kan tlaitu kan sualnak zeitik hmanh ah mah le mah te kan i hlik phuah khawh ti lomi sualnak chungin khamh dingah a ra ti kha tuzan ah kan i hrawm khawhmi thawngṭha seh law kan zapi ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Atu ka van sak dingmi cu Christmas hla ka ngakchia deuh lio ah ka rak i timh balmi si Remnak Pathian ti si lai. Pu Van Thang Bawi Hrin nih a phuahmi si. Misual khamtu Jesuh Khrih van sunparnak kaltakin nauta bik cawrawl kuang chung a hrinnak a inn tufa khuasik zan tlai a tuamnak puanlum hmanh a ngei lo maw sihmanhseh dai tein ai hngilh ko Riaklang va bang riarun kawl in a vai maw hmun kip ah Manseh riarun a tong lo sungno a nu Mary nih khuasik tuar in ramro cung a thlim maw van bawifa nang na thinlung ah hmun ah um maw Innkhar tung tlai nan hngak ko a king lengmang atu ah mi zeihmanh a ontu cu hnangam lungdai nan kha a thiang ah a thiang Van i vanmi hlarem dawh a thang leicung ah hnangam daihnak le remnak leng seh an ti. Rethei le thilri tuar in mitthli he hram nan um maw? Nihin nan khamtu Messiah Bethlehem ah a chuak cang. Amah cu bawi lakah bawi bik siangpahrang cu a si. Remnak le daihnak Pathian a si. Innkhar tung tlai in an hngak ko, a king lengmang atu ah mi zeihmanh a ontu cu hnangam lungdai in an khat. A thiang ah a thiang, van i vanmi hlarem dawh a thang, leicung ah hnangam daihnak le remnak leng seh an ti. Innkhar tung tlai in an hngak ko, a king lengmang atu ah. Hnangam lungdai nang kha a thiang a a thiang van in vanmi hlarem dawh a thar leicung ah hnangam daihnak le remnak leng seh an ti. Bawipa sunparnak co ko seh. Kan zapi tein kan dir hna lai i a donghnak hla kan sa ṭi hna lai. Christmas thawngṭha tiin program chungah Pathian a bia le a hla hmunkhat te ah aa hrawmmi Pathian zumtu fanu fapa nan dihlak cungah kan Pa kan Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah velngeihnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu le zungzal dawnglawn hmun caam cin ko seh.